Nisoenggipa sakantikon changsate Meghalaya News 24 channel-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangde, a·dokni bobil dol HNLC baksa sorkarini agangrika bon·kamgipa somoiona sokengaha ine MDA 2.0-ni spokesperson, Cabinet Minister Paul Lyngdoh Sukrobar salo uiataha. Chief Minister Conrad Sangma Assembly Budget Session-o skang tom·e chanchirimaniko dakdilangaha. Tom·e chanchirimaniko dakmiting somoio sorkari sima aro mukroo obosta ong·gipani giminba janapangaha. Uandake Lyngdohni aganangkoani gitade, Assam aro Meghalaya songdongenggipa manderangni namgnina sima arini damdok biap dingtanggrikani giminba uamang tom·tome nama bewalo namgrikatna kam ka·gen ine koborna aganangaha. And we've also dealt with issues concerning the Mukroh incident and steps that have been taken by the government as a part of redressing the issue. We made a reference to talks that are ongoing with the HNLC and which are coming to a point of closure very soon. We made a mention of the dispute between Assam and Meghalaya, the border dispute, and we commit to resolving the remaining six areas of difference in a manner that will be fair, peaceful, and to the advantage of the citizens of both states. Koborko man·soani gitade, March-ni 17 tariko Rongjeng Bazaro wa·al kamaha aro lak 20 damni gita ong·pile bosturang nosto ong·aha. Wa·al kamani a·sel ge·10 dokanrang bon·en nosto ong·atako man·aha. Uano ge·gni merong dokanrang aro ge·bri bostu palgiparangkoba kamchapaha. Rongjeng Sepang Rongmel Outpost-ni police-rang walni 2:17 bajio wa·al kamani koborko man·soaha aro uandake police-rang ua biapona ta·raken re·angaha. Indake ong·engon rescue team-rang ua biapo kamenggipa wa·alko kimitaha aro maini a·sel wa·al kamahachim ukoba sandirikitaniko dakenga ine koborna uiataha. Pekatgipa bosturang jekai drugs badingani a·doko batrikrikenga aro ian a·dokna kengniko ra·baniba ong·enga. Uandake Meghalaya Cabinet Sukrobar salo a·doko drugs badingani bidingo dakgrikna gita ku·michetangaha. MDA sorkarini spokesperson Cabinet Minister Paul Lyngdohni aganani gitade drugs badinggiparangko rim·a crore 71-ona sokdoangpilaha. Uni uiatani gitade a·dok police-rang drugs badingani bidingo mikrake dongenga ine aganangaha. Cabinet meeting-ni ja·man kobor ra·timgiparang baksa agangrikaniko dakengon, minister-ni aganani gitade, drugs badinggiparangko rim·ani bidingo compromise ka·ani dongjawa. Uandake East Khasi Hills-ni Anti-Narcotics Task Force Police Bristibar salo sakdok drugs badinggiparangko Lower Lachumiere Shillong-o rim·aha. Raid ka·ani somoio ge·5 sabon case-o gram 77.2 heroin, ge·19 heroin-ko ra·chakgipa bottle, bike ge·gni, scooty ge·sa, mobile phone ge·dok aro tangka 1,26,500-koba rim·aha. We are now going to take the drug menace as a serious threat to the state, and we will go all out on a war footing to combat drug trafficking in all forms. And in fact, the seizures from contraband has gone up to 71 crores as we speak, and police have been put under very high alert to go all out against drug traffickers of whichever caliber. You know, we will not miss out on the small guys or on the big ones. And there'll be no compromise when it comes to raids, seizures, checkings of illicit drugs of any variety. Meghalaya Cabinet Sukrobar salo Captain Williamson Sangma Technical University Amendment Bill-ko ra·chakman·aha. Ua bill university-ko Meghalaya a·dokni skanggipa university ong·ani gimin Captain Williamson Sangma State University ine dona janapanikoba on·ahachim. Uandake bill-ko Assembly-ni budget session-o ra·angnaba aganangaha. Uana agreba cabinet ge 210 pre-primary school-rangna grant-in-aid-ko baridapatnaba ra·chakman·aha. Grant-in-aid-ko gong 12,000-oniko 18,000-ona baridapatnaba aganangaha. Captain William Sangma Technical University. Now, fundamentally, the issue here is that we had created the Captain William Sangma Technical University, Tura, in 2011, with emphasis on high quality education in the areas of engineering, physical sciences, life sciences, technology, including technical and related areas. But today, the cabinet took up the matter of establishing its first state-run university, which means that fundamentally we decided to bring this into the cabinet in order that the Captain William Sangma Technical University now will become the Captain William Sangma State University. And since this is the first state university, it will offer courses in higher education in the fields of humanities, commerce, general science, engineering, physical sciences, life sciences, technology, and related matters. So the proposal has been okayed by the Law Department, the Finance Department, and the Personnel Department. And our efforts now will be to try and strengthen the various departments that I mentioned so that this university becomes a success story. Ri Bhoi district-ni Paham Rio songo ge·gni local restaurant-oniko senggipa bibako man·ani gimin songni manderang Ri Bhoi district-ni Deputy Commissioner-na complaint-ko segate restaurant-ni kosako bakan jakko ra·e kam ka·china aganangaha. Kobor ra·timgipa baksa agangrikengon Alien Bai Tynsong aro gipin dal·dalgipa manderang uamangni suk ong·gijaniko parakatani gitade, ge·gni local restaurant-rang jabolrangko gale sengate Paham Rio aro Umskun songni manderangna neng·nikaniko on·enga. Ua ge·gni restaurant-rang Highway Dhaba 2 aro Sardarji Dhaba ong·a. Indake ong·engon Executive Magistrate E.K. Dkhar aro unbaksa gipin officer-rang Sukrobar salo ua senggipa biapona re·ange nirokaniko dakangaha aro uani bidingo nangchongmota ja·kuko de·gen ine koborna aganangaha. Umiam chiringo sigimin na·tokrangni balboe donganikoba nikangna gita man·aha. Chanchichipani gitade ua chiringo uina man·gijagipa manderang bisi satakon ineba nikgiparang aganenga. Bang·a sigimin na·tokrangni Umiam chiringo balboe dongako KSU aro Umtiki songni chadamberang nikaha. Uandake koborko man·soani ja·man Seng Samala Shnong Umtiki Phailun aro KSU Umtiki unit Umiam chiringona bakan re·ange niaha. Indake ong·engon Seng Samala Shnong aro KSU dol chiring chibisiko na·tok na·batna indake bisi satako raken jegala aro dosi dakgipa mandeni kosako raka ja·kuko de·naba aganangaha. Saubhagya scheme-ni kamko ka·e tangka man·kujaengani gimin, an·tangtangni tangka man·gnina All Garo Hills Electrician Association March 16 aro 17 tariko sit-in demonstration-ko dakangaha. All Garo Hills Electrician Association-ni President Shri Justin T Sangmani aganani gitade, uamang Saubhagya scheme-ni project ge·sako 2019-oni 2020 bilsiona subcontract dake kam ka·enba LT, HT aro transformer-ko charge ka·a matchotani ja·manba tangka on·na nangako on·kujaengani gimin sit-in demonstration-ko dakna dratako man·aha ine koborna aganangaha. Angni bimingko Justin T Sangma minga. Anga All Garo Eastern Electrician Association-ni President. Indakemina da·alo chinga agitation-ko salgnina dakaha. Mijal aro da·al 16, 17. Unigimin chinga chingni miksonganirangde indake ong·gen. Salgnina chinga a·bachenge chingni man·na nanggnigipa tangka paisarangko chinga jekon 2019 aro 20 man·kujaengachim. Uako da·alona kingkingba man·kuja, ua Onicon company-niko. Unigimin ua bisong da·sikari 2021-oba chinga uamangniko request ka·aha, lekkarangko watataha, indimoba chingna mamingkoba aganchakja. Unigimin da·alo mija bilsi 2022 tarikoba chinga aro lekka on·taijok, unoba chingna mamingko respond ka·ja. Uni giminsa chinga da·alo ia Ganol project jean da·o transmission tariengachim, ukoba bisong civilrang man·a, ia Onicon company. Uko chinga dontongata. Ia dontongatani miksonganide chingni tangka paisarangko on·china inemina chinga iako dakenga. Salgnina agitationko ka·a. Indakesan agana kusi ong·gen. Mikkangchi chingna iako on·na man·paengachimode company-rangkoba chinga mitelbegen. Da·alni koborrangde iarangsan, koborrangni gimin nambate uina sikenchimode, meghalayanews24.com-niko poraina gita man·gen. Sakantiko nisoanina mitela.